Hello everyone. We had made a video 2 weeks ago about an appliance given for this snoring, and now we have the patient back in the clinic for the feedback. And if you remember, this was the appliance given to her. Let's find out whether she is wearing it regularly or not, and what is the performance. मैम ये लगा रही हैं आप इसको? हाँ डेली लगा रहे हैं, कोई दिक्कत तो नहीं हो रही है? नहीं कोई दिक्कत नहीं हो रही, कहीं चुभता तो नहीं है? कोई ऐसी नहीं। प्रॉब्लम तो नहीं होती? नहीं कोई चुभता नहीं है। और स्नोरिंग का क्या है, क्या कह रहे हैं सब लोग घर के? कह रहे हैं सब पे पता, अब खराटे नहीं आती है। अब खराटे नहीं आते? और इसके अलावा कोई भी ऐसी दिक्कत कोई? नहीं कोई दिक्कत नहीं है, बस रात में सोते समय कभी कभी मतलब वो जाता है थोड़ा सा सूखापन सा, मुंह सूख जाता है थोड़ा सा। हाँ वो भी ठीक हो जाएगा। हाँ, बाकी कोई प्रॉब्लम नहीं है। So here we can see there is a satisfied patient, not having any problem with this, and very few people know about this, but anti-snoring devices are made in dental clinics and they are very effective.